Mon fils, si tu t'engages à la légère, si tu donnes ta parole sans réfléchir, alors libère-toi rapidement. Ne laisse pas le sommeil te retenir, ne ferme pas les yeux tant que tu n'as pas réparé ton erreur. Sois vigilant, car l'imprudence piège l'âme comme un filet capture l'oiseau. Observe la fourmi, elle n'a ni chef, ni maître, ni dirigeant. Et pourtant, elle prépare sa nourriture au bon moment. Combien de temps resteras-tu dans l'inaction? La paresse mène à la pauvreté, comme un voleur qui surgit sans prévenir. Il existe des choses que le Seigneur déteste, des attitudes qu'il rejette profondément. Le regard orgueilleux, la langue qui ment, les mains qui versent le sang innocent, le cœur qui médite le mal, les pieds rapides à faire le mal, le faux témoin, et celui qui sème la discorde. Garde les commandements comme un trésor. Ils seront une lampe pour ton chemin, une lumière dans la nuit. Écoute la sagesse, car elle te protégera du mal et des chemins qui mènent à la ruine. Mon fils, conserve mes paroles dans ton cœur. La sagesse te gardera en vie, et l'intelligence veillera sur toi. Elle te protégera des paroles trompeuses et des chemins séduisants mais dangereux. J'ai vu un jeune homme sans discernement, marcher sans comprendre le danger. Il s'approcha d'un chemin trompeur, pensant trouver le plaisir, mais avançait vers sa propre perte. Les paroles séduisent, les promesses rassurent, mais le piège est déjà tendu. Comme un animal conduit à l'abattoir, il ne sait pas que sa vie est en jeu. Ne laisse pas ton cœur se détourner. Les chemins trompeurs mènent à la mort. Écoute la sagesse, car elle seule conduit à la vie. La sagesse élève la voix, elle appelle sur les hauteurs, au croisement des chemins, devant les portes des villes. Je parle de vérité, mes paroles sont droites et justes. Je déteste le mensonge et l'orgueil. Je marche dans la justice et j'enrichis ceux qui m'aiment. Avant la création du monde, j'étais déjà là. Quand les cieux furent établis, j'étais présente. J'étais aux côtés de Dieu, participant à son œuvre, me réjouissant de l'humanité. Heureux celui qui m'écoute, qui veille chaque jour à ma porte. Celui qui me trouve la vie et obtient la faveur du Seigneur. La sagesse a bâti sa maison, elle a dressé sa table. Elle appelle ceux qui manquent de discernement et leur dit « Venez, marchez dans la voie de l'intelligence. » L'insensé se moque de la correction, mais le sage l'accueille et grandit. Le respect du Seigneur est le commencement de la sagesse. Et la connaissance du Très-Haut est l'intelligence véritable. La folie aussi appelle, elle promet le plaisir immédiat. Mais ses chemins mènent à l'obscurité et à la perte de l'âme. Les paroles sages apportent la joie, mais les paroles insensées causent la tristesse. La justice conduit à la vie, la méchanceté mène à la ruine. La bénédiction du Seigneur enrichit, elle n'ajoute aucun chagrin. Celui qui marche dans l'intégrité marche en sécurité, mais celui qui dévie sera découvert. La bouche du juste est une source de vie. Les paroles bienveillantes apaisent, mais la haine nourrit les conflits. Le chemin du Seigneur est une forteresse pour ceux qui marchent avec droiture. La sagesse demeure pour toujours, et celui qui l'a choisie ne sera jamais ébranlé. Le Seigneur a en horreur les balances fausses, mais il approuve les poids justes. Quand vient l'orgueil, vient aussi la honte, mais la sagesse est avec les humbles. L'intégrité des hommes droits les guide, mais la perversité des infidèles les détruit. Les richesses ne servent à rien au jour de la colère, mais la justice délivre de la mort. La justice du juste aplanit son chemin, mais le méchant tombe par sa propre méchanceté. Les justes sont délivrés par leur droiture,
mais les infidèles sont pris dans leurs propres désirs. Quand le méchant meurt, son espérance périt, et l'attente fondée sur la force disparaît. Celui qui fait du bien à son âme est sage, mais celui qui trouble sa maison héritera le vent. Le fruit du juste est un arbre de vie, et le sage gagne des âmes. Celui qui aime la discipline aime la connaissance, mais celui qui hait la réprimande est stupide. L'homme de bien obtient la faveur du Seigneur, mais il condamne l'homme plein de ruses. L'homme ne s'affermit pas par la méchanceté, mais la racine des justes ne sera jamais ébranlée. Les pensées des justes sont droites, mais les conseils des méchants sont trompeurs. La parole inconsidérée perce comme une épée, mais la langue des sages apporte la guérison. L'anxiété dans le cœur de l'homme l'abat, mais une bonne parole le réjouit. Celui qui suit la justice trouve la vie, et le chemin qu'elle trace ne mène pas à la mort. Un fils sage écoute l'instruction de son père, mais le moqueur n'écoute pas la réprimande. Celui qui garde sa bouche conserve son âme, mais celui qui ouvre trop ses lèvres court à sa perte. L'âme du paresseux désire et n'a rien, mais l'âme des diligents est rassasiée. La justice garde celui dont la voie est droite, mais la méchanceté renverse le pécheur. Celui qui marche avec les sages devient sage, mais le compagnon des insensés s'en trouve mal. La richesse acquise rapidement diminue, mais celui qui amasse peu à peu l'augmente. La femme sage bâtit sa maison, mais la femme insensée la renverse de ses propres mains. La crainte du Seigneur est une source de vie. Elle détourne des pièges de la mort. Il y a une voie qui semble droite à l'homme, mais son issue est le chemin de la mort. Le cœur connaît ses propres chagrins, et un étranger ne partage pas sa joie. Celui qui opprime le pauvre outrage son Créateur, mais celui qui a compassion de l'indigent l'honore. La sagesse repose dans le cœur de l'homme intelligent, mais elle se fait connaître même parmi les insensés. Une réponse douce calme la fureur, mais une parole dure excite la colère. La langue des sages rend la connaissance agréable, mais la bouche des insensés répand la folie. Les yeux du Seigneur sont en tout lieu, observant les méchants et les bons. Un cœur joyeux est un bon remède, mais un esprit abattu dessèche les eaux. Les voies de l'homme sont devant les yeux du Seigneur. Il observe tous ses sentiers. Les projets de l'homme viennent de son cœur, mais la réponse juste vient du Seigneur. Remets ton œuvre au Seigneur, et tes projets réussiront. L'orgueil précède la ruine, et l'arrogance précède la chute. Mieux vaut être humble avec les pauvres que partager le butin avec les orgueilleux. Celui qui domine son esprit vaut mieux que celui qui prend des villes. Mieux vaut un morceau de pain sec avec la paix qu'une maison pleine de festins avec des querelles. L'ami aime en tout temps, et dans le malheur, il se montre comme un frère. Celui qui couvre une faute cherche l'amour, mais celui qui la rappelle divise les amis. L'or éprouve le creuset, mais le Seigneur éprouve les cœurs. Même l'insensé, quand il se tait, passe pour sage. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Le nom du Seigneur est une tour forte. Le juste s'y réfugie et se trouve en sécurité. L'orgueil de l'homme l'abaisse, mais l'humilité précède la gloire. Celui qui répond avant d'avoir écouté fait un acte de folie et s'attire la honte. Mieux vaut le pauvre qui marche dans son intégrité que celui qui a des lèvres perverses et qui est insensé. La patience de l'homme retarde sa colère, et sa gloire consiste à oublier les offenses. Beaucoup de projets sont dans le cœur de l'homme, mais le dessein du Seigneur s'accomplit. La crainte du Seigneur conduit à la vie.
et l'on passe la nuit rassasié, sans être visité par le malheur. Les projets s'affermissent par le conseil, et c'est avec sagesse qu'on fait la guerre. Marcher dans l'intégrité, c'est laisser un héritage béni à ses enfants. Qui peut dire « J'ai purifié mon cœur, je suis net de mon péché ». La sagesse est une profondeur pour l'homme intelligent, mais l'insensé n'y trouve rien. Le cœur du roi est comme un cours d'eau entre les mains du Seigneur. Il l'oriente où il le veut. Toute voie paraît droite à l'homme, mais Dieu pèse les cœurs. Faire renforçait la justice et la droiture, plaît plus au Seigneur que les sacrifices. L'orgueil des yeux et l'arrogance du cœur sont une offense. Les projets de l'homme diligent mènent à l'abondance, mais la précipitation conduit au manque. Celui qui amasse par le mensonge court après le vent et la mort. La violence des méchants les entraîne à leur chute, car ils refusent d'agir avec droiture. L'homme coupable marche sur un chemin tortueux, mais l'innocent agit avec clarté. Mieux vaut vivre dans un coin de toit qu'avec une femme querelleuse dans une grande maison. Celui qui poursuit la justice et la bonté trouve la vie, l'honneur et la paix. Le Seigneur renverse la force des puissants, et aucun plan ne résiste à sa volonté. Le cheval est préparé pour le jour du combat, mais la victoire appartient au Seigneur. Un bon nom vaut mieux que de grandes richesses. La faveur est préférable à l'or et à l'argent. Le riche et le pauvre se rencontrent. Le Seigneur les a faits l'un et l'autre. L'homme prudent voit le mal et se détourne, mais l'insensé avance et en subit les conséquences. L'humilité et la crainte du Seigneur conduisent à la richesse, à l'honneur et à la vie. Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et même devenu vieux, il ne s'en détournera pas. Le débiteur devient esclave du créancier. N'aime pas la colère, de peur d'apprendre ses chemins. Ne déplace pas les bornes anciennes, posées par les pères. Vois-tu un homme habile dans son travail? Il se tiendra devant les rois, et non devant les gens obscurs. Quand tu t'assieds à la table d'un puissant, observe bien ce qui est devant toi. Ne convoite pas ces mets délicats, car ils sont trompeurs. Ne te fatigue pas à rechercher la richesse, car elle se fait des ailes et s'envole. Mange et bois avec un cœur droit, non avec celui qui est envieux. Écoute la sagesse, mon fils, et dirige ton cœur dans la bonne voie. N'envie pas les pécheurs, mais demeure dans la crainte du Seigneur. Le vin se moque, la boisson forte égare. Celui qui s'y abandonne manque de sagesse. Tes yeux verront des choses étranges, et ton cœur parlera à tort. Donne ton cœur à la sagesse, car elle garde ta vie. N'envie pas les méchants, ne désire pas être avec eux. Leur cœur médite la violence, leurs lèvres parlent de mal. C'est par la sagesse qu'une maison s'élève, et par l'intelligence qu'elle s'affermit. Le sage est fort, et l'homme instruit accroît sa puissance. Ne te réjouis pas de la chute de ton ennemi, de peur que le Seigneur ne le voie et ne soit mécontent. Sauve ceux qu'on mène à la mort, si tu le peux, car le juste tombe 7 fois et se relève, mais les méchants s'effondrent dans le malheur. La gloire de Dieu est de cacher les choses, la gloire des rois est de les découvrir. Ne te mets pas en avant devant le roi, car mieux vaut être invité que repoussé. Une parole dite à propos est comme des pommes d'or dans des cadres d'argent. Comme une eau fraîche pour l'âme fatiguée est une bonne nouvelle venue de loin. Si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. S'il a soif, donne-lui à boire. Ainsi tu amasseras des charbons ardents sur sa tête, et le Seigneur te récompensera. Comme la neige en été, l'honneur ne convient pas à l'insensé. Réponds à l'insensé selon sa folie,
de peur qu'il ne se croie sage. Le paresseux dit « Il y a un lion sur le chemin ». La porte tourne sur ses gonds, le paresseux sur son lit. Comme un chien retourne à son vomi, ainsi l'insensé répète sa folie. Là où il n'y a pas de bois, le feu s'éteint, et sans rapporteur, la querelle cesse. Ne te vante pas du lendemain, car tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Que ce soit un autre qui te loue, et non ta propre bouche. Le fer aiguise le fer, ainsi un homme aiguise son prochain. Mieux vaut une réprimande ouverte qu'un amour caché. Connais bien l'état de ton troupeau, car les richesses ne durent pas éternellement. Une couronne ne subsiste pas à jamais. Le méchant fuit sans qu'on le poursuive, mais le juste est plein d'assurance. Celui qui cache ses fautes ne prospérera pas, mais celui qui les confesse trouve miséricorde. Heureux l'homme qui craint toujours le Seigneur, mais celui qui endurcit son cœur tombe dans le malheur. Mieux vaut être pauvre et intègre que riche et pervers. Quand un homme refuse la correction, il sera brisé soudainement sans remède. Quand les justes dominent, le peuple se réjouit. Quand le méchant gouverne, le peuple gémit. Là où il n'y a pas de vision, le peuple se perd. Mais heureux celui qui garde la loi. La colère de l'homme allume des conflits, mais la patience apaise les disputes.